semana ayuno. Chayaykamun prueba, problema. Y continúa la ayunayta, aswan más problema. Y a veces nini, ¿por qué, Señor? Si te busco, pero más viene problema. Gelatin, gloria al Señor. Hermanoykuna, huk punchaw decidirkuna ayunanaypaq. Tayta Dios respuestan maskanaypaq. Y chay tiempo karani sapallayraq. Sapallayraq. Gloria a Dios. Decidirukuni febrero killapi ayununpaq. Febrero killapi imataq kaypi kan? Para. Para, hermanos. Paraykutin, huknin hermanoywan niniku, vamos a ayunar, ayunaramusunchik, haku. No sé cómo, no sé, pero pensaruniku haku ayunuman como mana hukkunataqa pensanikuñachu, sino que no sé, mana ni plasticota yanikuchu, ni mana ni camata, no sé algo, pero urquman vamos al desierto a ayunar. Arriba, hanay qatata richkaniku, hermanos, para esperamun wak chimpata. Para avanzamuchkan, avanzamuchkan, para nuyuruwasun, plástico re, plástico, kanchu tapakunapaq. Hermanos, kanchu tapakunapaq plástico. Gelatin, Tayta Dios mañakuyku, Señor, manam nuyuwanqakuchu, qampa obraykimanmi richkani. Continuani subiyta. Alto urqukama. Y urqupi ni kanchu uchkullapas. Maymanta yaykuwaq. Hermanos, y chaypi yaykuykuni wayqun lawchaman. Y wayqupi achka ayunuwanña rirani. Y wayquta qawariykuni. Más o menos alguien ni hina niwan wakpi, anya, chay kuchupi, chaypi instalakusunchik. Instalaykukuniku, hermanoywan. Y chaypi rikurani Diospa glorianta. Primera noche, urqupi chirita qallaykuwanku. Hermanos, llumpay chiri hukniraq. A veces 11, 12 de la noche. Tayta Diosta niyta qallaykuni, Señor, primer lugar mañakuni, uno, número uno. Señor, kay altoyqa kachkan campamentom. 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 Hermanos, piensachkani campamentopi. A su nombre. Eso es la fe. Campamentom kachkan. Ni manam parapas nuyuwanqachu. Manam parapas nuyuwanqachu, papá. Obraykipim kachkani. Ama Mateo capítulo 7, verso 7 ruwawaqchu kara. Manam kaypichu kayman kara. Chay palabram, kay palabraraykum ñuqa kaypi kachkani. Imanintaq chaypi? Pipa capítulo 7, verso 7. Imatapas mañakamunki, uyarisqayki. Imatapas qayakamunki, uyarisqaykim. Imanasqataq de repente ñuqanchik hukmanyasqanchik? Si Tayta Dios niwanchik, qayakamunki, uyarisqaykim, hija, hijo. Ñuqa makillaypim imapas, sanidad, medicina. Chay palabrawan reclamayta qallarini Diosninchikta. Papay, obraykipi kachkani. Kunanyá, Señor, kay aychayta qunirachiy. Es una oración emergencia a su nombre. Hay oración emergencia, kantaq oración más largopaq. Entonces, papaqa aychayta qunirachiy. Primer lugar, campamento mañarukuni. Y mañakuchkani, es una lucha, hermanos. 8 de la noche, 9 de la noche, 11, 12, la 1 de la mañana, huk puñuchay hamuchaykuwasqa. Hinatin, chimiykuti kay haway sumaq susu anchichkasqa. Huk campamento a su nombre. Haykataq creen? Dios proteja a su pueblo. Maskaqnintaq Dios Taytaqa protegidme, cuidanme, hermanos. Entonces, chay ukupi, hermanito nini qatarispa kaypi kachkasqa huk campamento. Hay que orar, hay que seguir, pero chiriqa hinalla. Chiriqa 3, hermanos, la 1 de la mañana sigue frío. 2 de la mañana sigue frío. Y 4 de la mañana yapamanta puñuycha hamuchayku. Huk rato. Hinatin inti bajaramusqa. cercallayman. Intiqa bajaramusqa. Inti anchiwachkasqaku. Cercachaymanta inti anchimuchkasqa. Irichkariruni chakimanta hasta puntakama quni. Muchas veces como qankuna imakamapi puñunkichik. Colchón de imakuna paraíso, paraíso de haykapi chani 1000 soles, 800 soles chaninkunachus chayna puñuq hina achikarusqani Diospa obranpi. A su nombre. A su nombre. No, entonces Tayta Dios responde con hermano. Tayta Dios responde con segunda noche. Segunda noche pe, medianoche ta chay chayaykamun hukan nin cuñadaypa ayrinpi. Tayta Dios hatarichinqa paytapas. Paypa ayrinpi chayaykamuspan medianoche niykun Dios Taytaqa qamkunawanmi kachkan. Kallpanchakuychik niykatamuwan. Y mana dejawarachu Dios a su nombre. A su nombre. Entonces kachkani kay iglesia ukupi y mana llullakunichu si lo que chayqa legalmente Diospa obra ruwasqan. Segunda noche, tercera noche piña kachkani. Hermanos, qunqarunikuña paramantaqa. Ña campamento kachkanña. Tercera noche, 11, más o menos 11 de la noche. Hamurun huk hermananchik ayrinpi. Hermananchik Hermelindapa ayrinpi. Tayta Dios levantasunki hermanay. Taytanchik hatarichisunki. Columna karanki, hatari. Tayta Dios kuyasunki. Paypa ayrinpi. Wakna 4 metrospi. Hermanos, churaykatamun. Paymi cuidasunkichik nispa. Hinatinmi hermanoyta nichkani. Cuidawachkanchikmi huk. Orakusunchik. Vamos a orar. Cuidawachkanchikmi. Pasaron hora 3 de la mañana. Más o menos 3 de la mañana ta puñucha hamuykusqa. Wayqupi rikuruniku. Hinatin enemigo rikurramun. Hinaspanmi nimuwan, facillachu ayunanapaq kayna urqukunapi ayunay? Hawaya wak ayunasqanpi wak joventa. Kimsa makiyuq joven kachkasqa. Y umaypi palabra kara. Palabrata rimaspay enemiguta reprendeni en el nombre de Jesús. ¡Fuera! Cada reprendedapi makin cortakun. Hinachkatin uyaruni huk vosta. Chay cuidamuwaqni qayaramuwan. Richard, levántate a su nombre. Levántate. Pelea nispa Tayta Dios seguramente. Nimuwachkara. De rodilla, hermano. Hemos peleado, pero hemos ganado. Y con Cristo vamos a ganar. Con Cristo vamos a vencer la batalla. Estamos en guerra. Estamos perseguidos. Pero siempre con Cristo ganas. Chay tuta manaraq esposay kararaqchu. Y esposayta qawaykachiwan. Pero payqa kachkasqa watasqa. Hinatin nini, gloria al Señor, huk joven mundomanta niwachkasqa qan qawachkanki payta, pero a pesar que ñuqa mana qawachkati nispa mundomanta niwasqa. Hinatin ñuqa nirani, seguramente kayqa enemigomanta mana mana chayqa. Mana payqa kanmanchu esposayqa. Mana ñuqaqa papanchik palabranta willakusaq masta y mala de repente, mala chaychu. Tayta Diosqa cumplisqa, hermanos. A su nombre, gloria al Señor. Y achkaq Diospa milagro medio ayunopa ukunpi rikusqay. Ayunopi pasakurani huk uchku ukuman llapa tullukuna kasqa. Kunkayta llavirun enemigo. Pero Dios Taytata nini, Señor, kay uchku ukupipas maypipas qampa presenciayki kachkanmi. Kay tullukunapas qamman sujetom. Y Diosman sujetom tukuy enfermedad. Si Dios Tayta ninman kay kamalla nitinqa chaynallam. Y Diosman sujetom chay nanaynikipas, cancerpas, chay uchichalla, chay virus ukuykipi avanzamuchkan. Chaypas Diosman sujetom. Dios Tayta nirunqa llusqi nitinqa llusqillanmi. An chay uchkukupi kachkani. Hinaspay nini kay tullukunapas Diosman sujetom. Kunkay mana valinchu orakunaypaq. Kunkay nanayta manas ni imaniraqta voz llusqimunchu. Mejor puñukusaq. Uchku ukupi puñukuni. Tuta chay uchku uku kicharukun. Enemigo llusqiramun. Hinaspan ukuman uchku ukuman apaykuyta munawan. Ukuman apaykuwachkan. Umayki pera cara palabra. Éxodo 14, 14. Jehová peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos. Tayta Diosmi peleanqa ñuqamanta. Ñuqaqa hawkallam kasaq. Nispay rimayta qallaykuni uchkukuman apaykuwachkan enemigo. Taytay peleay ñuqamanta. Peleay ñuqamanta. Peleay ñuqamanta vozniy chinkaruchkanña. Uchku wichqarukun. Espada altomanta chayaramun makiman. Espadawan enemigota chay serpienteta chutaruni pampaman. Hinaspay Romano 16, 20 rimaruni. Romanos 16, 20 nin. Diosmi qannintakama sarunqa enemigota. Diosmi qannintakama enemigota sarupanqa nispan. Anchaywan enemigota saruparuni. Ayunopiqa kanmi poder. Ayunopiqa kanmi, hermanos. Hay autoridad. Aleluya. Kunayani, papá. Señor. Señor. Papá. Kay punchawmi hamurani, papay, kay nanayniypaq. Kay punchawmi hamurani problemaypaq. Kay punchawmi hamurani, papay. Qamqaraq kallpata yapaykuwanaykipaq. Kay punchawmi hamurani. Señor, uyariway. Mañakuy, mañakuy, Dios Taytata. Mañakuy. Pelea wawaykimanta. Pelea, hermanos, Tayta Diospa qosusqayki bendicionmanta. Producciones Lluvias de Unción y Poder. Audio y video. Audio y video. Audio y video.